An to jung kini lolin bazar ain di party bisa sulai tomani jung hanya box salai tomai mencing candidate chohana soi jung ba soi jona ai hotar thene phainai IPF ni flag of the lejala of the leja borok gan bung khang phapung laija no bhage phainai chi attack hebega boundary attack khaini bisima haporo jung do soi jona do saman soi jung borok borok tomani lati stare do sabai haboi jungna attack khayo bonga sajuka kapura haitang bilang joto sintang kaisa bo kaisa bau kaisa mo haitang meeting mo borok mane bo emane ko ngira man borok ko thamna slai mani an bokorok khatiga an bokorok pitang ko ma bete ya ko mana ya ko ya ko bo budak ko nona khorok busu buja kham anak bunai rokda nung haikete khorok busu buja kham sengaro je tongnai aro 6-7 jon buja kham candidate sab tongmane jawab debo ma kandini mungkai ari mungko debo